Azul, azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, i d-yuɣalen ass-akini, c'est un enregistrement, mačči srid, c'est pas un direct, c'est un enregistrement, les dernières informations kan i d-ḥawceɣ, ad wen-tent-id-awiɣ s lferḥ d ameqqran. Ara wen-id-qeddmeɣ isallen ineggura i d-yeffɣen, u diɣen ad d-nawi ciṭuḥ kan akka la revue de presse ɣef wayen i d-yettilin, i d-yeffɣen diɣen s wudem unṣib, u diɣen ayen i d-ttawin ama d les réseaux sociaux, ama d imḍebbren, ama d les réactions sya u sya, y compris les supporters, wid yebɣan ad d-ssiwlen, akka Murad, ad s-id-sellem akka ciṭuḥ, ad d-sellem i Murad d acu i d-yenna ass-akini, imi d-yessawel, yewwi-d akkit ɣef wayen iceɣben tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akked diɣenni les supporters-ines, akken teẓram nekkni nettabaɛ leqdic n les supporters, une partie des supporters, llan les supporters ur nemxalaf yid-sen, ur nettwali ara timsal akken ttwalin, mais ça reste des supporters n la JSK. Ihi, ass-akini ad nebdut imahat awal yeṭṭuqet s waṭas, yeṭṭuqet s waṭas, akka i d-nniɣ, donc c'est une répétition, amek as-nini s teqbaylit, yeqwa wawal, yeqwa wawal aṭas ɣef temlilit tuɣalin n la JSK akked Coton Sport, dakini di tmurt n Lezzayer, anda ara d-tili, daki deg unnar umenzu n novembre, neɣ deg unnar n 5 juillet. Aṭas n wid i iheddren tamezwarut, heddren nnan-ak d tarbaɛt n la JSK ur tetturar ara mliḥ dakini deg unnar umenzu n novembre, d lɛali-yas tetturar ticki c'est de grands stades, akka am 5 juillet neɣ win n Blida. Ɣef wayakini déjà ṭṭalaben bac ad tt-rren ad turar di 5 juillet. Dɣa ass-akini yeffeɣ-d s wudem unṣib belli la direction n la JSK ad yili tceyyeɛ di ṣṣbeḥit n wass-akini la demande bac akkenni ad fken, bac ad domicilien timlilit akkenni di 5 juillet, u diɣenni bac, amek i s-qqaren, la direction n l'OPO ilaq ad d-tefk ttesriḥ-ines, u la CAF ilaq diɣenni ad d-tefk ttesriḥ-ines, donc ɣef wayakini yeffeɣ-d wulɣu officiellement di la page Facebook n la JSK i d-yeqqaren belli tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel texdem la demande dans ce sens, 5 juillet ara turar timlilit tuɣalin, ma tebɣam balak ad awen-id-iniɣ, ad awen-id-fkeɣ akkagi le message exactement amek i t-id-nnan. Suite à l'accord de l'entraîneur en chef Denis Lavagne et du président du club, Chérif Mellal, une demande a été adressée ce matin à la FAF afin de solliciter la CAF pour une domiciliation du match retour des demi-finales de la Coupe de la CAF face à Coton Sport au stade du 5 juillet. Voilà, umbeɛd xebbren-d, nnan-d ad ken-id-nxebber ma yella kra ar zdat. Bien sûr, tura la demande ad truḥ, ad taweḍ ɣer la FAF, la FAF ad tceyyeɛ ɣer la CAF, umbeɛd sinna ad d-teqbel la CAF. Mais d acu kan, ur ẓriɣ ara, ilaq ttesriḥ diɣenni deg imḍebbren n stade 5 juillet, ma yella tqeblen neɣ xaṭi, est-ce que zemren ad t-ɛerḍen, ur neẓri ara. Tamsalt-agi nebɣa kan ad tt-id-nini akkagi. Ass-akini taɣamsa merra tewwi-d ɣef wayakini, tewwi-d ɣef la domiciliation akini. À la une akkit les journaux i d-walaɣ, ma tebɣam ad wen-ten-id-sekneɣ akkagi, wwin-d ɣef wayakini. Akka am Compétition, ha-t-a d acu i d-yewwi, il pourrait se jouer avec le public, Coton Sport au 5 juillet. Voilà d acu i d-yenna, donc i d-yenna le Compétition à la une, akka la page 1, akka tt-id-tettwalim. Umbeɛd syin akkin, di la page intérieure, match retour face au Coton Sport à 90% au 5 juillet. Parce que ur teẓriḍ amek, imahat la CAF ad as-tawi, neɣ ur neẓri ara, axaṭer la domiciliation xeddmen-tt au début de la compétition. D acu kan, ɛla ḥsab ameddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, yenna-d, axaṭer aɣbel imahat i icudden ar wayakini, axaṭer tura les demi-finales ad imposin la technique du VAR, le VAR akini, c'est de vérifier ma yella lxilaf ɣef une action, un but neɣ un penalty, yella le VAR akini bac ad t-id-beggnen. Wakini, ala 5 juillet ara yilin yesɛa ttawil akini, daki Tizi Uzzu ad yili ur sɛan ara, c'est pour ça, yenna-yak, ça favorise, ça va dans le sens de la CAF. Voilà. D acu diɣenni, mačči nenna-d la revue de presse, d acu, le buteur, oui, le buteur Boudafaya, JSK Coton Sport au 5 juillet. Ɛla ḥsab Abdeslam, directeur sportif, yenna-yak, les joueurs développent leur vrai football dans un grand stade. Akka tettwalim dihna, Ben Chaira, aller le plus loin possible en Coupe de la CAF. Voilà d acu i d-yewwi akkagi dakini. Les pages intérieures, yewwi-d le buteur, yewwi-d ɣef Ɛibud, Ɛibud i d-yennan, nous irons à Garoua, du Cameroun, avec la même ferveur et les mêmes ambitions. La finale n'est pas aussi loin, ɛla ḥsab awal i d-yewwi Ɛibud, i d-ɛawden wwin-t-id dakini di le buteur. Ula d, amek i s-qqaren, derby, aɣmis akini derby, anda i d-nnan les Canaries, tamezwarut nnan-d la CAF aurait décidé d'utiliser le VAR en demi-finale. Les Canaries recevront Coton Sport au 5 juillet, akka t-id-twalam dakini. Voilà, d wikini les journaux i d-newwi, akka tettwalim, daki les Canaries, ɛawden-d le même titre, ɛla kulli ḥal, i d-wwin akkagi. D wakini ihi i yellan d asali amezwaru, bɣiɣ ad t-id-nawi, parce que d waki fi hedṛa yeqwa lehdur aṭas fell-as, acuɣef, axaṭer la JSK trebbeḥ i 5 juillet, dakini tettperdi les buts, tettperdi les points, et cetera. Amek ara tkemmel ar zdat? C'est un vrai problème. Melmi kan i d-yennulfa teqsiṭ-agi, ɛla kulli ḥal, men ɣir taki le VAR, la JSK zik-is, zik-is trebbeḥ deg unnar umenzu n novembre, d waki d annar-is, ur neẓri ara acuɣef akka tineggura-yakini ilaq ad truḥ ar 5 juillet, truḥ ar Blida. Ur neẓri ara, llan wid ur iwufqen ara, les supporters, llan wid ur iwufqen ara ɣef wayakini, llan wid diɣenni i d-yewwin ɣef inurar nniḍen yellan, ama di Bouira, ama d anda nniḍen, ur neẓri ara tura amek ara tefru temsalt. Tura nɛeddi ɣer usali wis sin, asali wis sin i d-yettawin ɣef lehdur ara d-yawi ass-akini, akka gar-aneɣ 30 dqayeq, akka twala ɣef 9, ɣef 7, ɣef 7 tmeddit, ɛla ḥsab akka i d-anonsin di la JSK s yiman-is, nnan-d Mass Crif Mellal ad d-yawi awal di Berbère Télévision, la chaîne Berbère Télévision, ass-akini ɣef 7 tmeddit, ɣef 7 n yiḍ neɣ ɣef 7 tmeddit. Donc ma tebɣam ad twalim, ad terzum ar dinna. Imir ara wen-id-awi, ad d-tili la vidéo-yakini ad d-tɛeddi ɣef 8, donc voilà, ad yili, ad as-nini, ad yili yenna-d, xaṭer la vidéo ad d-tɛeddi mbeɛd. Voilà. Mais ayen neẓra kan, généralement, di Crif Mellal, ayen yeɛnan les matchs, ayen iɛeddan akk, yenna-t-id déjà, mačči yiwen umkan i t-id-yenna. Balak nekkni akken nwulef Crif Mellal, imi ara d-yehder akka dans une chaîne de télévision, généralement c'est pour répondre à une situation donnée. lfahem yefhem, akken qqaren akkenni, généralement, il répond à une situation donnée, ad yili yella kra i f ara d-iǧaweb, ad d-ifek plus d'informations. Ticki ara iruḥ une chaîne de télévision, ticki akka réaction après match neɣ ayennat, neɣ uqbel match neɣ ayennat, widak-nni wulef yettawi-d ula di la chaîne du club, neɣ les chaînes akkenni n YouTube, d wiyaḍ nniḍen, voilà. Donc, wakini i d asili wis sin bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Wis tlata d timlilit ara d-yilin azekka dagi deg unnar umenzu n novembre gar la JSK akked Cclef. Cclef tettgalla. Mačči tettgalla. Weɛden kra n wid i nesla akka fell-asen, wwin-d awal belli ad d-ruḥen ar dakini akken ad rebḥen timlilit akkenni ara d-yilin ɣef 6 n tmeddit deg unnar umenzu n novembre. D yiwet n temlilit anda imfaragen neɣ les arbitres ad tt-isselḥun d Saɛidi, principal arbitre, umbeɛd sin akkin d Ḥaǧ Saɛid ara t-iɛiwnen, Mirawi akked Bentarzi. Voilà, d wakini i d ara ur neẓra ma di tilivizya neɣ xaṭi. Le match, c'est la 23e journée. Ad nesmekti kan belli la JSK tesɛa un match en retard contre CRB. Ur neẓra ara, mazal ur t-programmin ara lweqt ara d-yili. Umbeɛd, le match akini contre Cclef tesɛa, mbeɛd le match-ines contre Ɛin Mlila, voilà, tesɛa contre Ɛin Mlila, tesɛa contre Biskra, u tesɛa la Coupe de la Ligue, aṭas les matchs i tt-yettrajun uqbel la date limite bac ad d-beggnen anwa ara yikin i les compétitions africaines aseggas i d-iteddun, ad yili ass n 29 yunyu, juin, akken teẓram JSK ad turar snat temliliyin la fin juin, le 20 et le 27, les demi-finales la Coupe de la CAF. Ussan-nni ad yili ur tezmir ara ad turar tilɣuɣa. Dakini ad turar les matchs i tesɛa tura, tesɛa contre CRB, akka d-nenna, c'est un match retard, tesɛa contre Cclef, umbeɛd tesɛa contre la 24e journée contre Ɛin Mlila, di Ɛin Mlila. Umbeɛd contre Biskra. Biskra, normalement, ara d-iruḥen ar da. U la Coupe de la Ligue contre Biskra diɣenni, bla ccek, i mois de juin akini ara d-daklent akked snat temliliyin contre Biskra, yiwen match retard contre CRB, wayeḍ contre l'ASO, wikini akk ad d-ilin di le début juin akini, du 3 juin jusqu'au 20. Ḥesbet acḥal ad ilint, rebɛa temliliyin, plus umbeɛd les demi-finales de la Coupe de la CAF, yiwen leqdic ameqqran s waṭas. Tura, ma tebɣam, kra kan ddqayeq uqbel ad d-awiɣ awal akini, dakini, yessawel-aɣ-id Murad, yettidiren dihina, di, amek i s-qqaren, di Marseille, di Fransa, nesteqsa-t-id u yewwi-d awal ɣef la JSK, ma tebɣam ad as-id-nsel asawaḍ ɣer Murad. Ay, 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 ur d-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut. Donc, a Racid, surfet-iyi dqiqa, dqiqa, ad d-ssufɣeɣ ṣṣut akken nniḍen, axaṭer apparemment akkagi ur d-itteffeɣ ara mliḥ. Voilà, voilà, voilà. Dqiqa kan, dqiqa, ad s-id-nsel i Murad, axaṭer la mise en conformité de la voix ur d-teffiɣ ara akken i tlaq, ad s-id-nsel i Murad dakini. Murad, asawaḍ ɣur-s. Azul a Murad, lɛeslama-k. Azul a ɛemmi Muḥ. Amek i tettiliḍ, ça va? Aql-aɣ. Di Marseille, Marseille, amek i tella Marseille akkit dinna, ça va? Vous allez bien? Atan, la, ça va, atan d iṭij, d tafsut. Oui. La ṛṛeḥma. Eh ben, lḥemdullah, eh ben, ad tt-isdum Rebbi, ha? Ma tqeɛɛed kullec yetteddu akken iwata, ad t-isdum Rebbi, akken qqaren nekni. Ça commence, atan tura commencen, oui, fetḥen akk les terrasses. Eh ben, très bien. Nekni dagini mazal les salles des fêtes, mazal ur sen-semmḥen ara bac ad xedmen timeɣriwin. Donc, mazal. Voilà. Amek, d acu ara d-tiniḍ ɣef la JSK? Azekka ad turar contre Cclef. Tqualifié les demi-finales, atan heddren ɣef bac ad uraren i 5 juillet, axaṭer yella le VAR dinna, yernu di la JSK tleɛɛeb deg winna i le gazon i axir. Ur neẓri ara amek i tettwaliḍ, amek i tettwaliḍ keččini timsal? Justement. Yeɛni ɣef JSK akken qqaren, le stade n Tizi Uzzu, icebba-yi Rebbi, yefka-yas tiyita aseggas-agi. Ad twaliḍ les points perdus dinna énorme. Amer ur ten-tperd ara dinna, atan tewwi l'avance s wacḥal i championnat. Imi d le stade-is, amek d tirbuyaɛ nniḍen i d-iruḥen, xeddmen-as. Justement, mačči d tirbuyaɛ. Ça veut dire, le stade-agi Tizi Uzzu, le tartan cwiya, non, mecṭuḥ, d tabwaṭ n sardine. Ça veut dire, l'équipe adverse ad teɣleq lɛeb, ad taf iman-is. Oui, oui. Mačči am le stade akka meqqren, llant l'espace. L'équipe adverse ur tezmir ad teɣleq lɛeb. C'est impossible. Alors, ma iruḥ-as championnat aseggas-agi, le stade n Tizi Uzzu yesbeggem championnat i JSK. Amek ara truḥ ad texdem ihi? Amek ara truḥ ad turar i les stades nniḍen? Ad truḥ ar Lezzayer neɣ ar Blida? Malheureusement, malheureusement, ur nezmir ara. De toute façon, au moins, au moins, ad leɛben la Coupe d'Afrique, ad skemmlen le stade n 5 juillet. Oui. Au moins. Oui. Voilà, après championnat-nni, yezmer, ur ẓriɣ ara, stade akka le gazon, neɣ, ur ẓriɣ ara, au pire des cas, ruḥen, amek i s-qqaren, la Tubiret. Oui. Lbwira, dinna gazon-nni yewseɛ akka cwiya, ça va. Absolument, absolument. Eh oui, stade n Tizi Uzzu, xẓer acḥal les points i tḍegger stade n Tizi Uzzu. Absolument. Un problème. D ayen tḍegger i saṭas di Tizi Uzzu, ur ayen tḍegger à l'extérieur. Oui. En plus, amer ad d-nawi nnefs kan, ayen tḍegger les points i Tizi Uzzu, ad s-classer premier. Nnefs kan, ayen tḍegger. Oui, d ṣṣeḥ. Eh oui, c'est un bon jeu, une bonne équipe, ma lḥaǧa, mačči le stade Tizi Uzzu. Le stade Tizi Uzzu, akken qqaren akka d Barcelone. Le stade Tizi Uzzu, il peut pas faire grand-chose. Et ben, JSK kif kif. Oui, absolument. Tebɣa ad texdem un bon jeu et tout, mais stade-agi Tizi Uzzu, tu sais, ara. Malheureusement, atan stade-agi ajdid, atan, oui, atan taymas deg-s. Dommage, sincèrement, c'est dommage. Amek i tettwaliḍ la qualification-nni? D'ailleurs, texdem match nul dagini, stade Tizi Uzzu, hein, ur terbiḥ ara, hein. Xẓer, quoi, ça veut dire, xẓer le match texdem Tunes, sur le gazon. Oui. Xẓer le match texdem i Tizi Uzzu, le tartan. Oui. Eh oui. Oui, absolument. Et il a du mal à gagner des matchs, il a du mal à gagner les matchs, Tizi Uzzu JSK. Même la Coupe d'Afrique, le championnat, kif kif. Imi ma tkemmel tura, alors, ma tkemmel lewḍeɛ-agi a Murad akkagi, donc, la JSK dayen ad truḥ i Tizi Uzzu, ad tbeddel tamurt, neɣ amek? Ah, mačči d tamurt ara tbeddel, ilaq ad ḥerṣen ar stade-agi ajdid ad d-iffeɣ. Oui, oui. Winna yeɛḍel, voilà. Wallah. Eh oui, tura c'est trop tard, c'est trop tard. Tura ma ẓran belli que c'est un handicap vraiment, vraiment, stade-agi Tizi Uzzu, ad ruḥen ar Bwira. Oui. Pourquoi pas? Eh oui. Eh oui, même Bwira d taqbaylit, l'équipe-agi n JSK d Leqbayel. Ttlɛab dihin i Bwira, où est le problème? Ur ẓriɣ ara le stade n Bǧaya ma gazonné neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara ma meqqer. Non, stade Bǧaya, il était avant gazonné, tura icebba Rebbi, le tartan, kif kif. Ah oui, voilà, kif kif. Voilà. Azekka ad tleɛb contre Cclef dagini diɣen, JSK, u Cclef daymen tesɛa les problèmes, la JSK yid-s. Amek i tettwaliḍ le match? Cclef tura, de toute façon, les équipes ay leɛben JSK akk, uɛrit akk, championnat akk uɛrit. Même atan Lbuṛj Buɛrariǧ. Urǧin terbeḥ le match pendant toute la saison. Ata txemmeṣ niqal terbeḥ. Oui. Alors, contre JSK, ad leɛben akk le stade Tizi Ouzou dans pas longtemps. Absolument. Oui, oui. Ad ruḥen ak leɛben défensif, ak qqimen dinna, ur ɛeddin, ur yelli ma yella, ka défendre. Ad verrouiller le jeu. Voilà, voilà. Ad awin amatch-nni, neɣ ad ten-kellxen akkagi. Une contre-attaque. Les contres, dayen. Oui. Voilà. Absolument. C'est ça, hein, là, c'est dommage. Championnat, de toute façon, ur cukkeɣ ara, hein. Et en plus, le stade Tizi Ouzou, c'est dans le championnat. Absolument. Ass-akini, gar-aneɣ tasaɛet akka tura, bon, nniɣ-t-id akka, ass-aki normalement Crif Mellal, une heure d'écart. Crif Mellal ad d-yawi awal i Berbère Télévision, d acu i tebɣiḍ akka ad d-yehder, i tenwiḍ, i tebɣiḍ ad d-yehder fell-as, d acu, amek i tettwaliḍ? Acu yebɣa ad d-yehder, yeɛni ad d-yefk ɣef la continuité le staff, akked les joueurs. Oui. Yernu, prochainement, l'équipe-agi, certes, c'est une équipe mecṭuḥet. Oui. Iqummer fell-as. Bon, lweqt yefka-yas ciṭuḥ ayen atay, rran-d. Oui. Rran-d positivement. Mais laqen-as les bons, les cadres, les cadres, les bons joueurs. Oui. Il faut des joueurs d'expérimentés, surtout i tlemmast akk, igad ifatkren. Oui. Voilà, igad yesɛa l'expérience et tout, parce que c'est des jeunes, certes, mais il faut l'expérience. Absolument. D'ailleurs, xẓer kan iḍelli Sfax. Contre Sfax dernièrement. Oui, oui. Il manque d'expérience. Amayer-nni, sincèrement, amayer-nni, 5 minutes, 10 minutes de plus, ad Sfax. Absolument. Voilà, parce que Sfax, ils ont trouvé, enfin, ils ont trouvé le, Oui. Ayen ttḥewwisen, alors que JSK recule ar deffir. Attends, mais sincèrement, moi, je pensais à ça. Avec la domination les 10 dernières minutes. Oui, oui, oui. C'est trop, bzaf. Ah, yella lxuf. Parce qu'il n'y a pas d'expérience. Absolument. C'est des jeunes, il faut être là après, voilà, il n'y a pas de truc expérimenté. Ah, il a des joueurs, il a ar deffir, Uqasi, Oui. Il joue trop ar deffir, bzaf. Oui, il y a un autre bzaf. Ad yavansi, ad yexdem, ad yettuɣal ar deffir. Il prend les balles, il les perd, mais akka. Oui. Sans rien, qqaren, sans expérience, sans rien. Absolument. Voilà. En plus, sincèrement, la Coupe d'Afrique, bien, la direction, Oui. ur s-texdim ara comme objectif, yeɛni, ɣef l'équipe-agi, hein, et on va compter, on va voir. Alors, d-asen-d Rebbi di lebɣi. C'est pas plus que notre une équipe vraiment pour l'Afrique. Teǧhed, parce que normalement, on va attaquer l'Afrique, on va faire ça. C'est différent, c'est des trucs différents. Am tinna karaté, ḥuk terbeḥ. Ah, ḥuk terbeḥ. Ah, ça y est, c'est vraiment. Voilà. La, yeɛni, voilà. Ma tečča mulac d akellex. Ah. Akken qqaren nekkni s leqraya. Voilà. C'est vrai. Même le championnat, je pense pas, Mathurin doit être à la quatrième place. Oui. Ben, j'ai du mal à voir toujours le Stade Tizi Ouzou, encore les points. Eh oui, ça va être dur. Parce que, voilà, amek i akken le stade, mais même de voir des matchs, Oui. Ad ten-twaliḍ amek i leɛben, je sais pas, c'est, Ilaq ad yeɛjeb, ilaq ad yeɛjeb le stade akini winat n Buxalfa. Ah oui, ilaq ad yeɛjeb, exactement. Ilaq ad t-id-awin. Exactement. S'il faut, akken qqaren, s'il faut, ils vont faire la pression, la pression deffir winat, ilaq ad t-id-sewjden, mais reste 15 %, qu'est-ce qu'ils attendent ? Mais ḥqa, qqaren, ad tt-tefk usigar, ad tkumaṣi juin, ad tfak la fin de, Oui. Début du mois de l'année prochaine, mais après, atan. Ad s-nsel tameddit akini ɣef 7, ad s-nsel i Crif Mellal ma d-yini kra, ma yella kra n ujdid, parce que netta ad iẓer normalement ar wanda tessaweḍ temsalt n le stade akini. Voilà. Kra d-ternuḍ, ad nsali, voilà. Asawaḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, asawaḍ ɣur-k? Ah, acu, tura, ad d-iniɣ kan, yeɛni, la JSK pour l'instant, ilaq ad tt-neǧǧ tranquille. Il y a des trucs et des ça, parce que aql-aɣ presque la phase retour commencé, qrib teffeɣ taggara, imir ad d-ibin. On va voir acu yexdem, acu yexdim ara. Mais tura, surtout nettwali, à chaque veille du match, Il y a des trucs i d-ketben, akka, ad d-inin lḥaǧa. Mačči akkagi, mačči, c'est pas comme ça. Mi dɣa tesɛa l'influence winna, meḥsub yesɛa l'influence, ma nnan-d akka deg winna, tesɛa influence les joueurs. Tazwara-nni, tucic trop les joueurs, tesɛa l'influence ɣef les joueurs, ɣef kullec, mais taggara-agi, bon, taggara-agi, ẓran belli, voilà, ils le font comme ça juste pour le faire, pour saboter, neɣ pour ad d-gren uguren, neɣ, je sais pas moi, mais je trouve ça, c'est minable. Je te jure, c'est minable de faire ça. D lekdeb. Ur ḥemmlen ara JSK, d lekdeb. Malgré kya, malgré ad yili contre Mellal. Ad yili contre Mellal. Ad wali acu xedmen, déjà ad yili yid-s. Bien sûr. Parce que ur ḥemmlen ara, d lekdeb. D ṣṣeḥ. Deffir akkagi, arrêtez, c'est bon, hein. Ad ruḥen ad ṭṭsen acḥal-agi, JSK truḥ ar wasif ṭṭsen, ur sen-d-uqeɛ lmeɛna, tura wala nedxel akka, ad nekcem. Ad tekcem ara, restez vous êtes à la fin de l'année, ad nexdem, voilà, acu ilaqen, acu ilaq ara. Ur tufiḍ acu d-yexdem Mellal-agi neɣ ayen akkagi, ad iruḥ netta mlɛidat. S'il a fait quelque chose de bien, il s'est amélioré, neɣ lḥaǧa, neɣ yebɣa ad yawi un plus par rapport à l'année-agi, à l'année prochaine, ma ulac win a un plus que lui. Il reste. Absolument. Ad yeqqim. Je suis désolé, c'est comme ça, acu ara. Eh ben, tanemmirt-ik a Murad, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Voilà. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Ar tikkelt nniḍen, ncallah, melmi tebɣiḍ ad tessiwleḍ. Allez, saḥit, ciao, ciao. Saḥit, y a pas de souci. Merci. Slama. Saḥit. Ciao, ciao. Plaisir. Voilà, teslam-d i Murad di Marseille i d-issawel, s-nini tanemmirt-ik, tanemmirt i wayen i d-yewwi, yefka-d ṛṛay-is, tanemmirt-is. Donc, nniɣ-am, ass-agi, ad nuɣal baqi ad nuɣal ass-agi Akkagi, c'est bon. Donc, ad nsel Crif Mellal ma d acu ara d-yini ass-agi di Berbère Télévision, ma yella quelque chose d'exceptionnel, ad t-id-nawi, bien sûr, ad d-nuɣal srid, mulac, d tagi d l'émission n wass-agi. Uqbel kan ad nruḥ, bɣiɣ ad d-sɛeddiɣ l'analyse-nni n Lmajid i d-yewwi abrid iɛeddan, yewwi-d ɣef lmatch-nni n Coton Sport. Bɣiɣ ad as-id-teslem akkagi di l'émission akini, c'est une rediffusion, xas yeɛni nexdem-itt-id déjà, ma tebɣam ad as-id-teslem i Majid d acu i d-yenna. Voilà. Qqimet-d akka dqiqa, ad d-nesɛeddi Majid d acu i d-yenna. D lɛali ad d-teslem akkit les statistiques i d-yefka akkit Majid, ma tebɣam ad asent-id-teslem. C'est intéressant. Majid daymen imi ara d-yawi kac ḥaǧa, c'est intéressant. Ad s-id-nsel i Majid. Azul Dda Muḥend Saɛid, azul imsefliden yettwalin akk Kabylie News Télévision. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ tikkelt-a ɣer-wen bac ad awen-d-fkeɣ kra les statistiques yernan timlilit-nni n yiḍelli gar terbaɛt n yilemẓiyen n Leqbayel JSK d terbaɛt n Sfax. Ssarameɣ bxir i tellam. Ihi, mebla leɛḍil, akken teẓram, timlilit-nni n yiḍelli teffeɣ s umɛadal s yiwen iswi ar yiwen. Tiyitiwin yernan lpilanti, iswiyen i d-yewwi Ben Sayaḥ. Xas akka, d timlilit yeffɣen s yiwen iswi ar wayeḍ, lameɛna tarbaɛt n yilemẓiyen n Leqbayel i iɛeddan, d nettat i iɛeddan uḥric uqbel n taggara. Axaṭer tessaweḍ ad terbeḥ timlilit-nni n rrwaḥ s yiwen iswi ar ulac, dɣa kif kif s tiyita n lpilanti i d-yewwi Ben Sayaḥ. Ihi, tarbaɛt n yilemẓiyen n Leqbayel iban-d uxṣim-is, anda yerni d tarbaɛt n Coton Sport, d tarbaɛt yettwassnen, nella déjà akid-s. Ihi, nerbeḥ-itt, yerni ama d timlilit n rrwaḥ, ama d timlilit n tuɣalin, yerni nessen-itt. 6 snin après, neɣ umbeɛd, Coton Sport tessaweḍ ad tɛeddi zdat n terbaɛt n Ǧaraf, uḥric uqbel taggara, imi nettat diɣen timlilit-nni n rrwaḥ terbeḥ deg rrwaḥ s yiwen n yiswi ar ulac. Xas akka texṣer iḍelli sin yiswiyen ar yiwen, ulameɛna tɛedda, axaṭer iswiyen i d-tewwi iḍelli d win i tt-iǧǧan yerna ad tɛeddi uḥric uqbel taggara. Ihi, aḥric uqbel taggara neɣ les demi-finales yettwaɛeggnen ad ilint, lmatch n rrwaḥ ad yili ass n 20 di juin. Timlilit ad turar ɣef 9 n tmeddit, yeɛni tasaɛet n tmurt n Kamerun. Ma d akken d timlilit n tuɣalin ad yilin ssmana umbeɛd, yeɛni ass n 27 di juin, tasaɛet ɣef 9 n tmeddit, tasaɛet n tmurt n Lezzayer. Ulameɛna xilla yella wawal anda yeɛni yezmer lḥal tarbaɛt n yimẓiyen n Leqbayel ad d-tawi tarbaɛt-agi Coton Sport, ad tt-turar timlilit-agi di Lezzayer tamaneɣt, deg wannar umi qqaren 5 juillet. Axaṭer akken neẓra belli imẓiyen n Leqbayel leɛben mliḥ, yeɛni di le gazon naturel, yeɛni d ayen yellan, i yellan. Ihi, mebla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, ad d-zziɣ cwiya, ad awen-d-hedreɣ cwiya ɣef les statistiques-nni n yiḍelli n temlilit. Anda d-naf deg umezwaru ayen yernan les tirs, JSK texdem setta, Sfax texdem sebɛa. Ayen yernan les tirs cadrés, JSK texdem sin, Sfax texdem sin. Ma d ayen yernan la possession, JSK texdem 55%, Sfax 45%. Les passes, JSK texdem 366, Sfax texdem 297. Ma d la précision des passes, anda d-naf tarbaɛt n yimẓiyen n Leqbayel texdem 74%, tarbaɛt n Sfax 67%. Ma d ayen yernan les fautes, anda d-naf JSK texdem 21, Sfax texdem 16. Ma d ayen ad nuɣal ar wayen yernan ikarṭunen iwraɣen neɣ avertissement, anda d-naf JSK tewwi rebɛa, Sfax tewwi tlata. Ihi, awaten imyuraren-agi wwin ikarṭunen-agi, anda d-naf Buɛaliya, Ayt Abdeslam, Swiyad akked Uqasi. Ma d ayen yernan hors-jeu neɣ berra n wurar, anda d-naf JSK texdem kan yiwen, Sfax texdem snat. Ma d ayen yernan tiytiwin n tɣemmert neɣ les corners, anda d-naf ilmeẓyen n Leqbayel wten-d xemsa tiytiwin n tɣemmert, Sfax texdem-d setta. Ma d tiwwura nniḍen iɛeddan aussi uḥric uqbel taggara, anda d-naf Raja Casablanca n temdint n Lmerruk, n tmurt n Lmerruk, nettat ara iqablen tarbaɛt umi qqaren Pyramide n tmurt n Maṣer. Yeɛni timlilin-agi ad tent-uraren kif kif am akken timlilit-agi n JSK, yeɛni le même jour, le même date et la même heure. Ihi, d tigi d timlilin ay yilin deg uḥric uqbel n taggara. Acu ad d-iniɣ, nekki qqareɣ-t-id toujours, nekki ur ugadeɣ ara, ẓriɣ belli tarbaɛt n yimẓiyen n Leqbayel ad d-tuɣal s teqbuct-agi, kunwi aql-aɣ ad d-taseḍ s tebrez, nekk ɣur-i, aql-aɣ en finale deg uḥric n taggara, tarbaɛt n yimẓiyen n Leqbayel ad d-tawi taqbuct-agi ar Tizi Uzzu. D tameɣra ara yilin, ad d-as-yernu lxaṭer akk n supporters n yimẓiyen n Leqbayel, u s lferḥ d ameqqran yeɛni. Akk-nni zdat kan yeɛni, mačči ar deffir, tudert i JSK, afud igerrzen, s wakka ǧǧiɣ lxir hna, ur d-nniɣ ar tufat, bqa ɛla xir. Tanemmirt i Maǧid, tanemmirt i l'analyse akini i d-yefka akkagi. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, akken wen-nniɣ, nniɣ-awen, ad s-nsemḥes akka tura, bon, ad s-nsemḥes d acu i d-yenna Crif Mellal, parce que y a un déphasage gar l'émission-nneɣ akked l'émission ara nwali, ad s-nsel d acu ara d-yini, ma yella-d kra yesɛan l'importance, bien sûr, ad nuɣal, mi ara tfak tedwilt, ad nuɣal ɣef 9 d asawen avec une information sur le sujet. D wagi kan ara wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.